Jemaah semua, puan, nampak? Ya, ayat yang ketujuh. Nampak skrinnya? Yang satu saya bagi skrin yang dalam kitab yang ada tu, yang aku hari ini share, pagi tadi share. Satu yang sebelah ni nota lah, saya buat nota sikit dalam Microsoft Word. Nanti saya tuliskan bila-bila mana yang tak faham, bila ada yang tak faham maka saya tulis kat sini. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini kita sambung untuk i'rab Quran surah Al-Mulk ayat ke-7. Kita baca. Guna yang ustaz je, yang mangku ni padang. Yang ustaz tu terang jelas. Oh, yang ni. Yang buku ni hitam. Buku hitam. Guna yang ustaz punya tu. Tak apa, nampak semua kan tapi? Nampak. Kalau ustaz kecil kan. Nampak. Nak satu je, satu skrin je. Ya, satu skrin yang ustaz punya tu. Yang ni. Okey. Ya. Biar orang lain pun boleh kan? Mas ini. Besar kan? Dah. Okey. Ya, ringkas sikit yang ustaz punya ni. Okey, faham. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat ke-7 surah Al-Mulk. Idza ulqu fiha sami'u laha syahiqan wa hiya tafur. Idza, apabila, ulqu, mereka dicampakkan, dibuang, dilempar, ya, fiha, ke dalamnya atau di dalamnya. Sami'u, mereka mendengar, laha, baginya, syahiqan, suara jeritan atau jeritan, wahia tafur, dan dia mengelak. Syahiqan ni dia ditafsirkan atau diterjemahkan panjang suara jeritan yang meraung-raung, artinya jeritan yang sangat kuat, ya, macam orang dipukul kena dera atau syahiqan. Okey. Idza, kita dah belajar semua mana-mana perkataan yang bila dimulai dengan idza atau menunjukkan suatu masa atau tempat, maka dia adalah termasuk daripada zaraf, ya. Zaraf, di sini saya sebutkan zaraf zaman idza karena dia menunjukkan apa? Di sini apa idza ni? Masa. Zaman, ya, masa. Idza, apabila, masa. Zaraf zaman. Idza jaa, apabila telah datang, ya. Idza ulqu, apabila mereka dicampakkan, ya. Zaraf zaman, dan juga dia dalam kitab disebutkan zaraf zaman syarat. Jadi ini adalah suatu syarat. Idza, perkataan idza, kata idza ni dia adalah syarat. Syarat untuk ada apa? Ada isim di sini, ada jumlah yang syarat, ya. Ada perkataan di sini ada syarat, maka nanti kita akan cari jawabnya apa? Jawab daripada syarat. Syarat ni
kalau bahasa senangnya kita syarat untuk menduduki peperiksaan, maka kena sekian kita kena masuk kelas sekian peratus, itulah syarat. Maka di sini pun sama. Apa syaratnya bila di sini apa lepasnya? Ulku dimasukkan ke dalam neraka. Apa? Tak ada orang-orang bila masuk suatu tempat maka dia terus dia masuk, tak ada. Maka syaratnya ada. Masuk surga ada syaratnya. Masuk neraka dia pun bersyarat. Maksudnya tidak ada orang tiba-tiba masuk neraka tanpa ada sebab, ya, atau sebablah kita senang. Idza, maka di sini disebut syarat, ya. Ulku, maka dia akan datang selepasnya fiil perbuatan. Apa yang perlu dia buat? Apa yang dia buat bila dia dicampakkan tu? Ulku di sini adalah fi'il madhi. Fi'il madhi mabni. Fi'il madhi yang mabni. Mabni itu tetap, ya. Lil majhul, tapi di sini majhul, ya. Majhul kerana apa? Baris yang di hadapan nih. Baris ulku. Dimulai dengan maka dia adalah majhul. Majhul itu apa artinya? Majhul itu artinya ada tambahan dicampakkan. Ini majhul artinya. Di kalau bahasa kita imbuhan di. Kalau bahasa Arab dinamakan majhul, atau tidak ada pelaku, tiada pelaku dalam perbuatan tersebut. Ya. Kata asalnya apa, Ustaz? Majhul asalnya setiap fi'il majhul mesti ada asalnya. Ulku asalnya apa? Kalau asalnya madhi biasa, kalau kita letakkan sini, madhinya apa? Madhi yang biasa. Madhi biasa adalah alqa. Alqa yulqi. Alqa yulqi. Alqa dia asalnya fi'il madhi yang asal, ya. Alqa itu campakkan, mencampakkan, ya. Alqa. Alif masyurah. Mabni ala dhammi. Tu Ustaz tulis dah tu alqa. Saya dah tulis ini alqa. Tak payah tulis, apa mak nak tanya aje. Yang mana aku? Mak nak tanya alqa ni ada maksudnya, tapi bila kita baca dalam kitab yang makbul, itu dia tulis mabni ala dhammi. Mabniun ala dhammi. Mabniun ala dhammi itu mana? Nih, mabni majhul di sini mabni ala dhammi. Di sini mabni ala dhammi, dhammah, baris dhammah nih. Baris dhammah ini disebut mabniun ala dhammi atau dhammah makku. Ulku mabniun ala dhammi. Ulku. Disitulah dia tetap berbaris dhammah, berbaris depan. Itu yang disebut mabniun ala dhammi. Al-muqaddarah itu artinya diandaikan. Nah, dalam kitab yang makhusya itu al-muqaddarah diandaikan ala akhiril mahdhuf, atas huruf akhir atau huruf yang hujung yang dihilangkan.
Oke. Apa huruf yang dihilangkan, Ustaz? Apa? Wow. Ulku. Wow. Nah, sepatutnya ada wow yang asli, bukan wow jamak. Alqa yulqi, ya. Ulqu. Wow yang dihilangkan. Mahdhuf. Ya, Wow. mahdhuf. Dia kalau kita tuliskan sini alqa yulqi. Yulqi. Alqa yulqi. Kalau majhulnya ulqu. Majhul madi ulqi. Kalau duduk CV2 ya Ustaz, yang kertas kuning. Kertas kuning CV2. CV2. Yuf'ilu, uf'ila kalau fi'il madi majhul. Baik. Kalau majhulin uf'ila di sini kan? Uf'ila. Yang ini yang depan nih yang saya tulis dia fi'il biasa, madi biasa, alqa yulqi. Maka bila menjadi majhul menjadi ulqu yulqu. Di sinilah yang dikatakan dia mabni. Waw itu yang hilang, ya. Waw di sini hilang. Ya. Waw yang hilang tuh di situ. Ulqu yulqu, mabni al majhul. Majhul ala dhammi al muqaddar al akhir al mahdhuf. Jadi waw yang saya tandakan di sini adalah dihilangkan. Ulqu. Dia hilang. Ulqu. Dan dia juga menjadi fi'il syarat. Jadi bila ada syarat maka dia kena ada fi'il syarat. Syaratnya apa? Atau sebabnya apa? Ya. Sebab dia dicampakkan tu apa? Atau ya di sini. Apabila mereka dicampakkan di situ majhul. Artinya siapa yang dicampakkan di situ tidak ada. Siapa yang mencampakkan tidak ada di situ karena dia majhul, tidak ada pelaku di situ. Dia hanya memberi peringatan. Ayat ni ayat peringatan buat kita. Jadi hanya menggambarkan macam mana keadaan di akhirat nanti. Atau ya fi'il syarat. Ustaz, bila kita jumpa macam isim syarat ataupun harf syarat, jadi kita akan jumpa fi'il syarat. Ya. Dia akan ada fi'il syarat. Kemudian baru jawab syarat. Nanti dia akan kita cari mana jawabnya. Jadi rumusannya bila ada isim syarat mesti ada jawab syarat. Dalam isim syarat tuh mesti ada perbuatan atau fi'il yang mesti ada dalam isim syarat. Oke, boleh? Ustaz nak tanya satu, Ustaz. Ya. Ini dia kait dengan tajwid ya. Kita alif lam qamariyah dengan alif lam samsiah kan dia isim kan? Ini bukan isim sih. Kita tak panggil dia alif lam tadi. Bukan, karena dia asalnya bukan. Kalau alif qamariyah dia tak ada hamzah.
Alif lam komariah, alif lam komariah dia hanya alif saja. Alif dan lam dan dia tak ada baris. Ya. Coba kita tengok contoh ayat sebelumnya atau sama ayat Al-Masir. Tengok yang atas nih. Saya bagi contoh Al-Masir. Ini alif lam komariah, hukum tajwidnya. Apa bezanya alif lam komariah? Alif lam komariah dia alif dia tak ada baris, tapi tanda apa ini? Hamzah wasol saja. Itu namanya alif lam komariah. Itu bezanya. Lam tu tak ada tanda atas lam tu tak boleh ada. Atas lam ada yang menandakan dengan baris mati, ada yang kosong saja. Boleh mana-mana. Tapi yang membezakan dengan alif lam komariah dengan tadi ulku, ulku dia ada hamzah, dia ada alif, dia ada hamzah di atasnya. Al-Masir di sini Azab al-sa'ir ni ada basair. Ya. Di sini ulku dia bukan alif lam komariah sebab dia ada hamzah di atas alif nih. Kalau alif lam komariah dia mesti datang selepasnya isim. Ini contoh al-masir. Al-masir ini berarti asalnya apa? Al-masir ini dia alif lam campur masirun. Alif lam campur masirun. Tuh. Manakala ulku dia tak boleh kita pisahkan. Ulku ini satu perkataan, dia adalah fi'il. Ulku dia tak boleh. Al-masir dia adalah isim, ya, isim. Maka disebut hukumnya alif lam komariah atau al-komariah, biasa orang sebut ya al-komariah atau alif lam komariah. Sama alif lam syamsiah. Alif lam syamsiah sama. Kalau ulku dia bukan, dia adalah apa? Fi'il. Fi'il. Ulku fi'il atau yang membedakan. Dia tak boleh dipisahkan. Diasingkan macam ini tak boleh. Dia menyalahi kaidah nanti. Ul campurku tak boleh. Itu yang membedakan ya. Oke, sama-sama. Oke, disambung. Ulku di akhirnya, di ujungnya ada waw dan alif. Alif kita sebut ya, bukan hamzah ya, alif. Waw dan alif. Karena dia tak ada baris di situ. Dia tanda bulat nih bukan baris mati ini ya. Tanda bulat nih bahwasanya dia tidak ada panjang. Tidak ada function, tidak boleh dibaca. Ya, tak terbaca atau ulku, beza dengan mati. Ya. Waw dan alif. Maka waw dan alif ini kedudukannya adalah sebagai apa? Waw dan alif dia sebagai naib fa'il, wakil pelaku. Naib fa'il. Waw jamaah dan dia sebagai naib fa'il. Wawul jamaati
wawul jamaah dia daripada domir dan dia juga naib fa'il. Domir mabni. Domir, setiap domir mestilah mabni. Wawul jamaah domir dan dia naib fa'il. Naib fa'il itu apa? Wakil pelaku. Wakil. Jadi di sini diwakilkan kepada siapa? Mereka. Apabila mereka, ku itu mereka. Apabila mereka orang-orang yang apa? Yang kufur, maka dicampakkan ke dalamnya, ke dalam neraka. Jadi di situ tidak ada fa'il terus. Dia yang ada adalah naib, wakil pelaku. Domir mabni ala sukun. Sukun tu alif yang tak ada yang kosong. Sukun. Sukun tu pada huruf wawnya, waw. Bukan alifnya. Di sini ada sukun. Sukun gitu ya. Dia sebut sukun. Alif tadi tak ada kunci. Al sukun di waw. Dalam Quran Ustaz, sukun tu dia tak betul-betul bulat kan? Yang bulat tak ini apa tulisan dalam laptop je, saya cuba buka. Dia tanda ziyadah atau bulat tu? Alif tanda ziyadah. Sukun tu bulat tak habis. Ni pun. Kalau bulat habis, dia ziyadah. Betul. Ya. Ulku. Kalau yang bulat tu tambahan, tak dibaca atau tak dikira. Ulku. Sukun tu di mana? Atas waw. Atas alif tak ada apa-apa. Mabni ala sukun. Mabni tetapnya apa? Di atas baris sukun. Tak boleh dia baris bawah, tak boleh dia baris atas, tak boleh dia baris depan. Dia kena tetap berbaris sukun. Ulku. Jadi kata domir tu sebab mereka lah. Mereka. Domir itu mereka. Jadi dia sebagai naib fa'il atau wakil pelaku, naib pelaku. Okey, boleh? InsyaAllah. Ulku fiha. Kita terus ke fiha. Fiha. Ini fiha adalah fi campur ha. Fi dia haraf jar. Ha domir muttasil. Haraf jar tambah plus domir muttasil. Dia tak ada apa-apa, dia hanya haraf jar saja di situ. Tak ada kedudukan yang lain atau function lain, tak ada. Fiha. Dia dah cukup di situ fiha haraf jar domir muttasil. Haruf jar, ha, domir, fi, mahdil. Apa di situ dipanjangkan dengan apa? Ha tu jadi jar. Ha itu jadi jar.
fiha. Haraf jar bertemu domir, maka domir tetap dalam keadaan barisnya. Fiha tak boleh fihi. Nanti kalau fihi domirnya lain, dia bukan domir yang dimaksud. Fiha, ha itu kembali kepada mana? Kepada ayat sebelumnya. Artinya apa? Fiha itu artinya di dalamnya, di dalam apa? Nya di situ kembali kepada neraka. Jahannam, ada bu jahannam. Ada ayat yang sebelum walil ladina kafaru bi rabbihim adzabu jahannam. Jahannam disitulah ha tersebut, ya. Kalau ulku dia kembali kepada kafaru, orang-orang yang kafir, orang-orang yang kufur, orang-orang yang ingkar, kafaru, waw jamaah di situ. Nah, dia menceritakan dengan kisah yang sebelum atau ayat yang sebelum. Dan orang-orang yang kafir kepada Tuhannya, orang-orang yang kufur kepada Tuhannya, baginya adab yang pedih, azab atau siksa neraka jahanam. Atau maka di sini fiha ha kembali kepada jahanam. Oke, boleh? Dalam kitab disebutkan fi harf jar ha dhamir mabniun ala sukun fi mahal jar. Mabni dia tetap berbaris, ya, tetap berbaris ala sukun fi mahal jar. Tetapi dia dalam keadaan baris bawah. Mahali adalah sukun tuh alif, ya. Di atas alif ini ada sepatutnya ada sukun tapi tidak dituliskan di situ fiha. Nah. Lepas tu ha tu sepatutnya baris bawah lah. Iya, sepatutnya baris bawah. Tetapi karena dia adalah domir maka dia mabni. Ya. Oke, boleh? Oke, sami'u idza ulqu fiha sami'u, ya. Jadi ada tanda wakaf di situ, ya. Ada tanda berhenti di situ, wakaf itu berhenti. Nah, ada yang tak ada dalam Al-Qur'an macam-macam masing-masing, ya. Ada yang wakaf, ada yang tak. Nah, di sini idza ulqu fiha, berhenti. Fiha, maka dah cukup satu jumlah itu jumlah syarat, ya. Idza ulqu fiha, maka jawabnya apa? Sami'u laha sami'u. Sami'u di sini adalah jawab syarat. Sami'u dia sebagai fi'il madhi. Sami'a yasma'u. Ya, sami'a yasma'u fi'il madhi. Dia jawab syarat. Mabniun ala dhammi. Fi'il madhi mabni, fi'il madhi tetap. Dan fa'ilnya adalah waw. Nah, sama dengan ini. Ya, waw. Sami'u fa'ilnya adalah waw di akhir. Wawul jamaah. Wawul jamaah dia adalah sebagai fa'il wawul jamaah.
wawul jamaah. Tak ada waw jemaah di situ. Tak nampak. Sami'u. Kemudian baru waw. Wawul jamaah. Itu saya tuliskan ya. Waw sebagai wawul jamaah dan juga dia fa'il. Pelaku. Siapa pelakunya? Mereka. Dan fi'il dan fa'il tersebut wal jumlah itu mana jumlahnya? Sami'u fi'il madhi dengan fa'il dia adalah jawab syarat ya. Jawab syarat kepada isim syarat sebelumnya. Tuliskan sami'u. Sami'u fi'il madhi Mati. fi'il madhi jawab syarat mabniun ala dhammi. Fi'il madhi mabniun ala dhammi. Jawab syarat saya akhirkan. Fi'il madhi mabniun ala dhammi. Sami'u. Mabni itu tetap ala dhammi. Mana dhammi? Sami'u ain. Ain itulah yang mabni. Mabni ala dhammi. Nah, itu. Tetap dalam keadaan baris depan. Sami'u. Sami'a yasma'u. Asalnya sami'a yasma'u. Sami'a yasma'u mendengar. Sami'a yasma'u. Sami'a yasma'u. Maka di situ nampak fi'il madhi. Jadi sami'a. Sami'a ini untuk satu. Ya. Kalau dua sami'a panjang. Kalau tiga sami'u atau ya. Maka dia barisnya yang hujung adalah baris depan. Maka dikatakan mabniun ala dhammi, tetap dalam keadaan dhammah atau baris depan. Oke, boleh aku? Yang kita ni lebih jelas macam yang kita ajar. Sebab kita ajar sebut jawab syarat kan. Karena kita ni ajar fi'il madhi jawab syarat. Saya tuliskan jawab syaratnya di akhir, Makku. Boleh juga ya? Boleh. Jadi dua saya gabungkan di sini. Waw, sami'u, waw jamaah, fa'il, jumlah dan jumlah fi'il campur fa'il. Fi'il di sini fi'il madhi campur fa'il, dia adalah jawab syarat. Sama saja. Saya asingkan di situ. Jadi bolehlah kalau i'rab kita nak letak di depan pokok nak di awal boleh. Boleh. Ingatkan yang penting dia kena letakkan jawab syarat di situ. Karena ada syarat mesti ada jawabnya. Jawab syarat apa lepas jawab syarat?
laha. Jawab syarat, lepas itu laha. Laha, nah, sini laha. Haraf jar, la haraf jar. Tambah dhamir muttasil. Nah, sama dengan yang di atas, dhamir muttasil, laha. Lam haraf jar, ha dhamir mabniun ala sukun fi mahalli jar. Mabniun ala sukun, ha, ya. Dia di ujungnya adalah alif. Alif itu barisnya sukun. Sukun. Nah, Yang tadi lah. ya macam tadi. Baris sukun, maka dia sepatutnya berbaris bawah. Nah, tapi karena dia dhamir, maka dia tak berbaris bawah, tetap ya mabni, dhamir muttasil mabni. Fi mahalli jar, dalam keadaan baris bawah. Nah, fi mahli ke fi mahali. Fi mahalli ada sabdu. Dhamir muttasil, nah saya tuliskan sini ya. Dhamirun muttasilun. Dhamirun muttasilun mabniyun niyun ala alas sukun. Fi mahalli in jar. Aduh, fi mahalli jarrin. Fi mahalli jar, dalam keadaan baris bawah. Dhamirun muttasilun mabniyun ala sukuni fi mahalli jarrin. Oke, boleh? Oke, selanjutnya kita sambung. Syahiqon.
Syahikon. Apa artinya syahikon? Jeritan. Ya. Syahikon. Jeritan. Atau apa tadi dalam terjemahan tu? Jeritan yang meraung-raung, jeritan yang kuat. Syahikon. Cerita yang mahal. Syahikon dia adalah di sini sebagai syahikon adalah maf'ulun bih. Maf'ulun bih. Maf'ulun bihi. Mansubun. Nampak tak? Saya nampak kamu tak nampak dia tak kata ikut. Nampak? Tak nampak. Tak ada. Tak nampak? Nampak? Tolak. Belum nampak. Dah nampak aku? Ikon tak nampak. Yang lain nampak tak? Tak nampak. Dah. Nampak dah. Syahikon. Syahikon dia adalah maf'ulun bih mansub. Maf'ulun bih mansub. Isim masuk dari maf'ul bih. Apa tanda maf'ul dia? Tanda maf'ulnya adalah mansub tu. Kon ya. Mansub. Di sini mansub ni ya. Mansub di situ. Kon. Tu. Tanda maf'ulnya apa? Maf'ul ni apa dia sebagai objek. Syahikon. Jadi objeknya apa? Jadi ada syaratnya, lepas tu ada objeknya, ya, jawab syarat. Jadi di sini objeknya apa? Suara yang kuat, jeritan. Mendengar apa? Mendengar jeritan. Mendengar apa? Mendengar jeritan. Mendengar apa? Mendengar jeritan. Idza ulqu fiha sami'u laha syahiqan. Idza ulqu ni syarat. Sami'u laha syahiqan adalah jawabnya. Semua ni masih dalam jawab syarat tadi ayat ni sampai habis tu. Syahikon je. Syahikon saja. Syahikon. Jadi sini isim ustaz. Isim tanda sifat isim di sini kan. Kalau kita sebab saya suka tunjukkan dengan tajwid ni, kalau belakang ni kon ni kalau kita mati alif tanda sifat kan. Jadi dia ni benar dia ni apa? Isim sifat dah ya kan? Adakah dia sifat? Menjerit tu sifat ke bukan? Ya, boleh dikatakan sifat lah tu. Tapi dia kata sebab kalau kita mati tajwid di sini syahiqo alif tanda sifat, bermakna tanda sifat bagi isim tu. Yeah. Itu kan tanda isim kan. Kalau sebarang yang bertajwid dia tanda isim kan. Kalau kaitkan dengan tajwid dia tanda sifat di situ. Syahikon dia sifat. Sifat seseorang bila bila didera, bila diazab, maka dia akan syahik. Dia akan meraung-raung, dia akan menjerit. Syahikon. Sebab bila nak mengenal isim susah juga, anda tak nampak dia macam banyak isim terkenal sebagai objek kan. Dia bukan objek, dia tanda sifat kan. Kalau kaitkan dengan tajwid lah syahiqon, kita berhenti kan. Kalau berhenti ya boleh juga situ syahikon. Sebab dia tanda sifat, alif tanda sifat. Jadi nampak di sini ada tanda-tanda
tanda apa nama isim atau sifatnya di situ ada baris tanwin di belakangnya. Oke. Wow, wahia. Wow di situ saya asingkan. Wa di situ adalah wow hal. Wow hal. Hal itu keadaan. Dia menceritakan gambaran, menggambarkan suatu keadaan. Bukan di atof ya. Wahia. Wa di situ hal, hia. Dia adalah mubtada. Domir munfasil di situ domir munfasil. Domir yang terpisah. Domirun munfasilun. Dan dia juga mubtada. Munfasilun. Munfasilun. Dan dia juga mubtadaun. Mubtadaun. Itu domir munfasil. Wahia. Wa itu menunjukkan hal, keadaan. Hia menunjukkan mubtada, perkataan di awal. Jadi di situ boleh berarti idza ulqiya sami'u laha syahiqa. Nah, boleh berarti di situ ada cerita lain. Wahia tafur. Di situ ada jumlah lain. Yang pertama adalah jumlah ismiyah, yang kedua jumlah ismiyah juga, tapi dimulai dengan mubtada dan khabar. Yang atas tadi jumlah apa? Jumlah syarat atau ismiyah yang ada dalamnya syarat. Nah, jumlah ismiyah. Dua-dua ismiyah. Tapi yang pertama ismiyah yang menunjukkan syarat, yang kedua jumlah ismiyah yang menunjukkan mubtada dan khabar. Mubtada ada kita jumpa hiya, wahia. Ya, ya domirun munfasilun. Fi mahalli raf'i. Oke. Mubtada. Nah, dia sebagai mubtada. Walaupun dia tidak di depan tapi dia di tengah ayat, tapi dia menunjukkan dia adalah mubtada. Oke, boleh? Nah, jamaah yang lain boleh paham tak? Nah, ini apa nama? Kelas yang i'rab ini adalah pendalaman lagi. Kita mendalami lagi bahasa Arab yang dah kita belajar guna kitab Ustaz Rusdi itu. Kita dalami, kita tafakuh lagi. Tafakuh itu mendalami ya. Ta'amuk ya, mendalami juga apa-apa yang dah kita belajar agar kita boleh mengulang lagi. Kita ulang kaji sikit-sikit. Apa itu mubtada, apa itu khabar, apa itu hal. Nah, di sini akan jumpa kita. Maka kita kena tengok sedikit banyak buku-buku atau buku yang kita dah ajar. Kita tengoklah mana-mana kita jumpa, tadi kita tanda
tanda oh ini dah kita jumpa contohnya tuh. Inilah. Jadi pembelajaran kita yang dari awal tuh guna kitab Ustaz Rusdi, insyaallah ada manfaatnya. Ada manfaatnya bila kita baca Al-Qur'an. Kita nampak di situ ada isim, ada fiil, ada haraf. Tuh. Kita boleh asing-asingkan mana. Okey? Makku? Sekarang kita nak kenal apa yang kita belajar. Kita nak lebih mendalami lagi, kita mengenali lagi apa-apa yang dah kita ajar, kita dapat daripada buku yang kuning tu. Ya, buku cara mudah mempelajari Al-Quran. Maka inilah kesempatan untuk kita mendalami lagi. Mana-mana yang tak faham sila tanya, tak apa. Bila ada mubtada dia akan jadi ada khabar kan? Bila ada mubtada wahia, ia tu sebagai mubtada, maka kita kena cari khabarnya agar menjadi jumlah tu jumlah yang lengkap. Kalau tak ada khabar maka dia tak lengkap. Ada mubtada masih ada khabar. Itu rumusannya. Ya, ada mubtada, ada khabar, ada isim syarat, ada jawab syarat. Ya. Itu di atas ada isim syarat, maka ada jawabannya. Idza ulku, idza adalah isim syarat, ulku fi'il syarat, sami'u laha. Sami'u adalah jawabnya. Jawab syarat. Tafur fi'il mudhari. Yang terakhir tu ya, tafur fi'il mudhari marfu'. Dalam kitab disebutkan apa makku yang makku share tu? Fi'il mudhari marfu'. Ya. Fi'il mudhari marfu'. Marfu' dalam kurung ada dhammah. Barisnya dhammah. Ujungnya ra tu baris dhammah. Ya. Wal fa'il, dan fa'ilnya apa? Dhamirun mustatirun. Takdiruhu hiya. Dhamir mustatirun. Dhamir mustatirun itu tersembunyi. Mustatir itu tersembunyi. Takdiruhu diandaikan hiya. Diandaikan dia macam hiya. Kalau tafuru fi'il mudhari marfu', okey, marfu' dhammah. Dalam tu tersembunyi mustatirun hiya atau huwa. Tapi di sini hiya, Ustaz. Apa hiya? Wahia, karena dia nak ikutkan yang domir yang sebelumnya hiya. Hiya tafur. Kalau huwa menjadi yafur. Jeritan. Kembali kepada mana? Hiya dan tafur tu kembali kepada syahikon. Jeritan. Jeritan apa jeritan? Tafur. Di situ tafur. Jeritannya macam mana? Apa artinya tafur? Sedangkan ia menggelegak. Yang sangat kuat. Mendidih. Kalau kita masak air, itulah menggelegak, tafur. Mendidih, artinya menggelegak. Tafur, fara, yafuru. Asalnya fara, yafuru. Air dah mendidih, kita masak, maka al-ma'u tafuru. Boleh. Atau tafurul ma'. Fara, yafuru. Fara, yafuru.
Oke. Maka di tafur itu ada fi'il, ada fi'ilnya. Tafuru fi'il dan juga dia ada fa'ilnya, fa'il yang tersembunyi. Fa'il yang tersembunyi yaitu hiya. Nah, maka fi'il dan fa'il dalam perkataan tafuru dia boleh kita sebut sebagai jumlah. Ya, fi'il dan fa'il dah cukup menjadi jumlah. Maka jumlah tafuru ini kita boleh katakan dia adalah khabarul mubtada. Dia adalah khabarul mubtada. Khabar untuk yang mubtada di atas. Iya. Macam mana kabarnya? Macam mana kabar dia? Nah, dia mendidih. Nak pergi ke tafuru sekali lagi. Ta di depan tu. Ta di depan tu menunjukkan dia. Ta di depan tu menunjukkan domir mustatir hiya. Ta. Kalau saya afuru, kalau huwa yafuru, itu ya. Jadi dia. Anti tafurina. Tuh. Maka dia akan banyak perubahan bila fi'il mudhari. Banyak perubahannya. Oke, kita tengok lagi dari atas sampai bawah. Idza ulqu fiha sami'u laha syahiqan wa hiya tafur. Idza ulqu. Idza ulqu ini dia adalah apa? Syarat ulqu fiha. Idza ulqu fiha. Syarat sami'u laha adalah jawab syarat. Syahiqan, ya. Wa hiya tafur. Idza ulqu fiha 1, sami'u laha syahiqan 2, wahiyya tafur 3. Jadi boleh kita buat partition 3 jumlah di sini ya. Tapi sama semua jumlah ismiyah. Ismiyah yang pertama adalah syarat, ismiyah yang kedua jawab syarat, yang ketiga jumlah yang ketiga ismiyah dia adalah mubtada dan khabar. Assalamualaikum Ustaz, nak tanya Halinas ni. Ya, Puan. Ustaz, dia adalah semua jumlah ismiyah. Jumlah ismiyah yang pertama tu dia adalah perbuatan. Mereka dicampakkan. Tapi kita tak panggil jumlah fi'liyah Ustaz, sebab sifat-sifat dia. Yang depan ya ni ya. Yang depan. Idza ulqu.